Oh, raga masih atau pelatihan? Oh, istirahat dulu, boleh dulu. Eh, nawang, ini di depan. Kasut, ada latihan dulu, selegang. Oh. Guru, Guru. Ada apa, Cening? Niki, Guru, wau tiang nyingak Madé nika sampun sukses nggih sanggar. Adah, sing dadi bangin kini. Lan-lan jani, tuutin bapa, gejerang guminé dini. Lan ketogang sisiané makasami. Lautang, lautang, lautang. Singgih, Guru. Ih, sisian bapa, ajak makejang. Mai, mai lautang, tangkil ring ajeng bapa. Lautang, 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 Nyai. Amonto suba kesaktian, kawisésan aji sané suba baang bapa, sané mangkin lautang, lautang, lautang. Gejerang jagaté dini. Lautang, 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 Cening. Singgih, Guru. Mé. Mé, Mé. Ikan tuh. Ada sakit ya tadi. Mé, Mé, engkén Mé, bangun Mé. Mé. Penting. Serpang Mé, serpang Mé. Mé, bangun Mé, yang man, kamu wisik Mé. Jani minum Mé seger. Engkén sebenarné unduké Mé? Adi Mémé uling pidan terus ngorin tiang melajahin ilmu kini. Anggon nyakitin Madé. Ba tiang jani ba bisa ilmu kini. Ba kenyakitin Madé jani Mémé jani kena. Ané ngompor-ngompor di pidan. Engkén sebenarné to Mé unduké? Kéné unduké pidan tuh. Dipersilakan. Madé, ija Madé nah? Abang bapa layangan Dé. Iya, dini Madé. Madé, ajak layangan ya bapa. Pak, dia Putu sing layang, Pak. Putu dini kan man budi nah. Ini kan ada teman-teman Putu nah. Nah, Madé. Ija panak-panaké mapelayanan nah. Eh, tuh, ija Putu dini mapelayanan ke dija Madé ija tuh. Eh, adi Putu sebet engkén tuh? Sing ngajak layangan ke bapa. Nah, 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 Mé, Mé, mulih Mé, pas sing ba jam 6. Putu ajak forever mulih apa malu nah? Putu kalau ajak mulih malu. Aman, jangan. Mai mulih, ya bapa. Mai bapa anak. Ketinggalan no, tuh bahasa Inggris sana. Padan manis ben Madé. Eh, tuh, hujan ya. Putu terus sebet gén tinggalin Mémé nah. Sing ajak aja bapak. Nah, Mémé jani jak olih bapak jani jak kenausan panak lagi nah. Eh, Pak. Adi dadi bapak ojek jelé sajan tinggalin panaké di pragat mapirian. Wah, panak dadua nah. Ajak keduané tinggalin di pragat di Madé gén aja. Putu tinggalin ngelingin terus. Jek awak bu mitra mempunyai laut apa sih yang di bapak sebenarnya nih? Nah, men cai be sing kuat, jadi cang kal magedi. Tuh, jadi kéné tuh nah, bapa bo ajak I Madé luas. Bin pidan ingetang nyén munyi mémé né. Bin pidan Putu asal bo gedé, melajah nyén ngléak. Dan asal bo gedé, léakin I Madé, I Madé mati, Putu bo sayangan. Bo di. Nah, kéto critané pidan tuh, mémé mula pelih, orin cai ke pelih-pelihé. Jani mémé nunas ampura, solah mémé né sampun jelék, ngorin cai ngléakin I Madé. Mula mémé bersadar jani. Luung kéto Mé, tiang masih betawang jani né. Yang pelih masih melajahin ilmu kéné. Itu unduké pidan tuh yang jak I Madé né tuh nak bener masih bapa tuh. Kan i bapa né tuh nyayang panakan cenikan. Uli né tuh tiang nak gedénan Mé ngertian, makané I Madé ajak-ajaka yang pidan lukis cenikan masih kéto Mé. Sekoné ada Madé yang terus ajaka. Kéto Mé, yén mémé cara jani né be ngerti, sadar, kéto Mé. Lan jani Bin bareng-bareng, pang masuka duka jak keluarga pidan. Bareng bin ajak i bapa. Mimi kita masih ampurayang i bapa. Pidan demen mabuk-mabukan, demen mamitra. Nah, jani ulang bin jani panak bagede-gede, lan jani nyama braya bin. Pang nepuk jalan ane luung. Ngiring meh jani suba peteng kene, kanti peteng mimi macerita. Wani wawanin malih mi semengane lan umahne bapa, pondokne bapa. Jaka iraga masadu. Aduh, Pa. Adi keto I Putu jani, Pa? Nah, jadi kan da nuturang nyamana di bilang nyidang terusin, pang nyidang I Putu ben kembali ke jalan melah. Oh, ja keto, Pa, bapak kuda ngurin. Tapi ya, jelas masih keto, Pa. Itu nanya. Nah, itu kan kena mau ajak bareng-bareng. Ben nyidang. Nah, Pa, ibi I Putu mani kali tanggu, Pa. Bang Mimi. Mana itu jadi? Oh iya, i Mimi sing tawang jani, Pa. Oh, I Putu mai, Pa. Ajak i Mimi. Ada eluh jak Putu. Mai, mai, lu negak. Ada apa nih, Luh? Ni tiang ajak Putu karena ngidih pelih, jak pelih tiange ngorin ngeliakin I Made pang nyayangan I Putu. Nah, raga jani ngidih pelih. Nah, jadi engken di jalan ane beneh. Mai bareng-bareng jalanan. Nah, beli ngidih pelih masih, Luh. Pidan, ampurayang ya kejelek-jelekan beline pidan. Bapa ngidih pelih masih jak Putu. Ampurayang bapa pidan pirian pesan jak Putu. Bapa pidan terus ngilangan Made. Ampurayang bapa nah tu nah. Nah, yen keto jani Putu jak Made, nih masih minta maaf aja.